untuk mendatangkan rida dan sayang Allah. Apa yang harus kita lakukan supaya Allah sayang dengan kita? Rida dengan kita. Amalan terbesar untuk menjangkau kasih sayang Allah dan ridanya adalah apa? Taubat. Dari mana kita temukan dalil yang menunjukkan hal yang demikian. Di dalam Al-Quran Allah katakan bahwa Allah mencintai at-tawabi orang-orang yang bertaubat. Di dalam hadis Nabi ada suatu riwayat yang menarik untuk kita renungkan yaitu kisah seseorang dalam perjalanan perhatikan hadis di dalam riwayat Imam Muslim Bapak dan Ibu, Ibu. perhatikan ini hadis dari Al-Barra bin Azib dalam sahih Muslim hadis ini juga diriwayatkan oleh Al-Imam الترمذي أبكت النبي صلى الله عليه وسلم كيف تقولون بقيمنا بندفت كاموس كاليًا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أجا فرص صحابة untuk berdialog sambil merenungkan. Jadi teori atau metoda pembelajaran dan memberikan pemahaman dengan melakukan dialog itu adalah teori yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan monolog seperti ini saja yang dakwah. Satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk bersama para sahabat dan beliau bertanya, "Kaifa taqulun?" Bagaimana kalian berkata? Berkata tentang apa yang akan beliau ceritakan. Artinya, berikan nanti pandangan kamu sekalian, pendapat kalian terhadap apa yang saya sampaikan ini. Nah, apa ditanyakan oleh Nabi? seorang laki-laki di dalam perjalanan jauh ya dengan tunggangannya sampai di suatu tempat yang gersang tidak ada tumbuhan yang berbuah yang bisa dimakan dan tidak pula ada yang bisa diminum. Jika ada pepohonan hanya tempat berteduh saja. Tidak ada yang bisa dimakan, tidak ada yang bisa diminum. Kebiasaan orang melakukan perjalanan jauh dahulu dengan memakai tunggangannya dan tentu bekal perjalanannya dia ikatkan pada binatang tunggangan itu kudanya atau untanya nah. sampai dia di suatu tempat yang gersang seperti tadi nah. timbul rasa letihnya dan ingin beristirahat sejenak ya kan turun dia dari tunggangannya dari kudanya sedangkan bekal perjalanannya Makanan, minuman, dia biarkan masih terikat di punggung kuda tersebut. Dia pun beristirahat, bersandar di satu pohon kayu, dan binatang tunggangannya tadi dia ikatkan ke dahan atau keranting pohon tersebut. Karena letih dalam perjalanan Dia tertidur Ketika dia tertidur Binatang tadi menarik-narik Tali kekangnya Sehingga lepas ikatannya Berjalanlah Binatang tunggangan ini kemana dia suka setelah puas tertidur tersentak bangunlah musafir tadi ketika dia terbangun dia terkejut melihat tunggangannya tidak ada lagi di tempat semula yang diceritakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dan tentu mulailah terasa oleh dia rasa lapar dan haus Makanan dibawa oleh binatang tadi, karena tadi terikat di atas punggungnya. Kemana dia akan mencari? Dia berada di tanah gersang yang tidak ada setetes air pun, dan tidak ada yang akan dimakan. Semakin dia berjalan, semakin terasa haus, semakin dia berputar mencari, semakin terasa lapar. Sampai pada titik nadir, lapar dan hausnya itu sudah tidak sanggup lagi dia tahan. Bayangkan di padang pasir, jangan bayangkan di tengah hutan kita. Sampai akhirnya dia telah berkesimpulan bahwa disitulah ajal akan datang menjemputnya. Karena rasa lapar dan haus yang menderak tidak ada makanan dan minuman sedikit pun yang akan menutupi kelaparan dan kehausannya itu. Dalam keputus asan itu pergilah dia kembali ke tempat pertama dia tertidur bersandar di pohon kayu. Mengapa dia di sana? Menunggu maut. Sudahlah Inilah saatnya ajal datang nah, di dalam keputusasaan dan tidak berdaya. Sama sekali, itu tiba-tiba kudanya yang pergi tadi melenggang-lenggok saja datang menuju ke tempatnya. Opa dan ibu-ibu bayangkan kalau seandainya hadir kita di tengah sahabat. Uh, alangkah rindunya ya! Rasulullah bercerita begitu sahabat ada di sekiling beliau. Candainya kita menjadi bahagian dari yang hadir di majlis itu. Nah, Nabi bertanya, Kaifa Bagaimana pendapat kamu sekalian? Bagaimana kalian berkata tentang apa? Tentang suasana kebatinan, suasana hati yang dirasakan oleh orang bermusafir tadi di saat dia sampai pada titik nadir keputusasaan yang sudah yakin saja ketika itu kematiannya tiba ajalnya telah sampai tiba-tiba binatang tunggangan tadi datang saja menuju kepadanya dan di atas punggung binatang itu lengkap masih makanan dan minuman itu yang ditanyakan oleh Rasul kaifa taqulun بفرح رجل إن منه راحلة تجر زمامها بأرض قفر ليس بها طعام ولا شراب وعليها له طعام وشراب فتلبى حتى شق عليه Ketika suasana seperti itu, apa jawaban para sahabat Nabi ketika ditanya syadid dan ya Rasulullah itu jawaban sahabat nah kalau ditanyakan kepada kita sama tak kira-kira apa arti syadid begitu dahsyat kegembiraannya tak terbayangkan oleh kami senang hati orang itu ya Rasul kalau nah, dikatakan syadid berarti tidak ada ukuran Begitu hebat kegembiraan orang itu kalau memang itu terjadi di dalam kenyataan syadidat. Apa dan Ibu Ibu saya rasa kan begitu juga menjawab kalau kita ditanya. Onde ndak tabayang dia wak senang hatinya kalau model itu. Lapih dari maut nah. Nah. Ketika sahabat menjawab seperti itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengucapkan sumpah. Bersumpah Nabi untuk meyakinkan umat beliau termasuk kita hari ini yang membaca riwayat itu. Apa kata Rasulullah? Amma wallahi kata Nabi. Adapun demi Allah Rasulullah bersumpah. Lallah apa isi sumpah Nabi? Lallahu ashaddu farhan Lallahu la Lallahu ashaddu farhan Bitaubati abdihi Minar rajuli birahilati Apa kata Rasul? Wallahi demi Allah Lallahu ashaddu farhan Sesungguhnya Allah Lebih hebat kegembiraannya dengan apa? Bi taubati 'abdihi dengan taubat hambanya minar rajuli birahilatihi. Dibandingkan kesenangan orang itu bertemu kembali dengan tunggangannya. Jadi Allah sangat gembira dengan taubat hamba. Kegembiraan Allah atas taubat hambanya melebihi kegembiraan orang yang kehilangan tunggangan seperti tadi. Ketika bertemu kembali dengan tunggangan. Nah dari sinilah makanya kita tahu rahasia kenapa Penyesalan atas dosa. Permohonan ampun atas kesalahan. Di dalam berbagai doa didahulukan sebelum permintaan. Termasuk di dalam ayat 193 ini. Apa bunyinya? Rabbana faufirlana. Zunubana. Zunubana permohonan ampun wa kafir 'anna sayyi'atina di situ ada pengakuan bahwa kita memiliki dzunub dosa wa kita melakukan kejahatan sayyi'at kenapa banyak di dalam doa-doa yang diriwayatkan yang ma'thur lebih didahulukan permohonan ampun di situ ada kandungan pengakuan akan kelalaian kemaksiatan yang terlanjur dilakukan karena itu mendatangkan apa kesenangan Allah Allah ridha dengan hamba yang pandai bertaubat yuhibbut tawabin. Nah, baru kemudian permintaan wa tawaffana al abrar. Ya. Nah, begitu. Adab dalam memohon bermunajat meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita lanjutkan. Rabbana wa atina ma wa'adtana. Di akhir ayat itu apa permintaan tawaffana ma'al abrar. Wafatlah kami bersama orang-orang yang berbuat kebaikan. Jadi kalau ingin mendapatkan itu, doa itu diijabah Ya tentu. Jalan yang harus ditempuh jangan ingin mati saja bersama orang baik ketika hidup. Jadi kalau ingin mati bersama orang-orang yang baik dihimpun oleh Allah dengan orang-orang yang baik di dalam hidup bagaimana? Ya bersama pulalah dengan orang-orang yang baik. Janganlah bergabung dengan koruptor. Jangan bergabung dengan orang yang mencaci-caci agama. Jangan bergabung dengan orang-orang yang mengajak berbuat kejahatan. Kalau kita ingin... di akhirat di tengah-tengah mereka yang berbuat kebaikan al-abrar maka semenjak di dunia di dalam berbagai kehidupan Bapak dan Ibu-ibu di dalam pertemanan di dalam kemitraan di dalam tugas dan pekerjaan Sebagian kita kan kadang-kadang saya lihat tidak bisa memilah-milah hal yang demikian. Ada saatnya kita sudah harus mengambil sikap tidak tidak berada di tengah-tengah mereka ketika sudah habis batas kemampuan kita menasihatinya, mengingatkannya. Sedangkan mereka bergelimang dengan kemungkaran. Ya, cara yang paling tepat adalah membenci dengan kalbu. Apa alamat seseorang membenci dengan kalbu itu kan? Hadis kan sering dibaca. Man ra'a minkum munkaran fal yugayiru biyadi fa'il lam yastati' fa bilisani fa'il lam yastati' fa biqalbi. Kita baca Hadis yang begitu kita dengarkan tetapi kita tidak pandai bersikap. Mengambil posisi wadzalika adhaful iman, iman terlemah apa? Membenci dengan kalbu. Tanda orang membenci dengan kalbu itu apa? Tidak nyaman berada di tengah mereka yang berbuat mungkar. Itu paling minim itu. Tapi kalau kalbu membenci, Hati tidak suka Namun secara lahiria bersama juga dengan mereka Apakah benar Orang yang membenci dengan kalbunya satu perbuatan Sedangkan dia berteman dengan orang yang bergelimang Dengan hal yang seperti itu Jadi kalau ditanyakan apa tanda sikap kita membenci dengan kalbu kita Ketika kita menghindar menjauh kita tidak berani mengatakannya kita tidak punya kewenangan untuk menahan tangannya yang paling minim dan itu iman terlemah dan semestinya tidak itu yang dipilih masa mau ridha dengan iman yang paling lemah terus kalau dia sudah tidak berada lagi di jalan yang hak ia ya sudah kamu tidak mau diingatkan ya silakan itu hak kamu tapi saya tidak bisa seiring sejalan kita berpisah. Di umat Islam harus berani mengambil sikap yang seperti itu. Ninda. Apalagi kalau sudah perkara-perkara kepentingan dan berbagai macam aspek mungkar, aspek ma'ruf itu sudah tidak lagi menjadi pertimbangan yang menjadi pertimbangan apa? Laibala bawa nak? Ini bagaimana seorang muslim hidup seperti itu? Jauh dari tuntungan syariatnya.